Qabaatsız adamnı üç yıl mahkemelerge çekelep tırıştılar. Nasıl olsa da, soñundan bir mahkeme toplaşuvlarında Mustafağa qabaatlı duymağa asıl da bir, demek, şartlıq yoq edi, deliller ketirilmedi. Men bellesem, bu soñğı toplaşuv degil, apellâtsiya da olacaqtır. Qaç yıldan berli bitken mahkemeler Mustafa ağamıznıñ çekiştirgen bizim milletin tübge alacaq insanlar bugün soñki qararını çıqardılar. Taşkentte oquğanımda ondan belli bilemen Cemilevniñ, Mustafa ağanı ondan belli. Biz Vetan içün, millet içün yürgeni içün bizde men çoq eşite edim. Mında kelip o şeyni mına bu ükümet kelgenden soñ çoq şeyler olıp başladı. Men onı begenmeymen öyle şeyni. Bir şeysiz çegerende ötken tügül, yoq edi o şeyler. Olsa da mahkemede onı sudlaşıp oturalar. Menim rametli babam İbraimov Osman siziñ birinci suduñızda Özbekistanda, o da onda oldı edi. O er vaqıt maña aytır edi, Öyle yürekli, öyle bala da körmedim. Rametli babam sizden yaşı bayağı büyük edi. Onıñ içün men sizden yaşımız büyük olsa, siziñ yaşıñız menden büyük, men örnek er vaqıt babamdan, siz kibi milletimizden alayım. İ almaya isteyim. Bütün milletimiz bir örneke bir avından olıp, milletimizi bütün Vetanına qaytıp gelip, kendi ükümetlerimiz olmaya isteyim. Mustafa ağa, size sağ-selâmet oluñız. Bütün bizim musulman milletimiz bütün tırışıp milletimiz ükümetli quruş qurmaya epsine nasip etsin. Küç versin kendi Vetanımızda toplanmaya. Mustafa ağamız bütün ömürini feda etti milliy arekette, millet içün türmelerde, şeylerde, apishanelerde oturıp, endi qutuldı, endi Vetanda raat yaşaycaq belli vaqitlerde bu felâket keldi başımıza. Endi gene de Mustafa ağamıznı cezalamaya tırışıylar. Amma añlamaya kerek, Mustafa ağayı cezalayanda bütün milletimizi cezalay. Er kes onı añlay, bu siyaset qabayatsız, suçsuz adamı cezalamaq, cezalamaya tırıştığı bu siyaset iş. Bir türlü qabayatı yoq. Amma bir taraftan eñ büyük qabayatı qırımtatar milliy yolbaşçısı olduğı da işğalcilere boysunmadığı. Qısqa vaqitlerde Vetana qaytıp kelip, toptan bir toylar, bayramlar keçirmege qısmet olsun Mustafa ağamıza. Bir-birimizge qol tutayıq, bir-birimizge yardım eteyik, bir-birimizniñ göñlüni kötereyik, ruhtan tüşmeyik, bu esas, esas, ruhtan tüşmey olmaz, çünki biz özümizniñ ana toprağımızda, mına basqan yerim ana toprağım, Biz bu bizge taqat bere, küç bere, i bu topraq içün biz er şeyge azır olmaq kerekmiz. I biz bir türlü mahkeme olsun, başqa bir tintüvler olsun, neler, biz ondan qorqmaq kerekmiymiz. Nu, saqınmağa kerek olur ebet bazı bir şeylerden. Saqınmaq bu ayıp şey degil. Saqınıp, ebet, belkim, o şeyge oğramamız dep niyetim bar. Onıñ içün men sizge bir daa aytam, birligimiz, saflarımız sıq-sıq olsun, bir-birimizge ağa-qardaş olıp baqayıq da, biz epimiz bir milletniñ balaları. E men bellesem, bizni kelecegimiz parlaq. Ğalebeniñ 70 yıllığına mengertim seni bağışlamışlar. Men seniñ yeriñde olsam, küser edim.